Walay maong. Sultan. Ne, akin sika nakarbungod so nanduruman nasyon? Ay, on. Antam siak linma kad Amerika, Pekto. Sige. Minaster koy parti laman-laman na too. Manlapud tuktok ya anggad Tapan. Antak so ngaran to. Sige. Sikay, antam met. Kanyan wala kad population office. Linma kad Amerika nan-training na parti laman-laman na too. Angkay. Oh, sige. No labay mo, diad natan, tepeten moy parti laman ko, pero bembenan mo. Ay, maragel. No. Bembenan ko. Ano, anto ya, kuan mo, bembenan mo? Para ko labat bembenan. Antoy? Panamesmes ko ni. Kuya, ibig ko ni. Anto ya, anto ya, anto ya? Akin? Parang ka man, anto ya ka lang, anto ya, dire-diretso ka. Asegkal mo, wari may sisegkal. Ati, ito pa mo, di ba, so ngaran to? Sige. Dali pa? Sige. Ayan, ito yan. Bot! Tatlo pa. Ayan. Ulang. Ay, ay, ay. Timir. Malasing girla. Aya. Beklaw. Beklaw. Ay, ay. Pagaw. Tumbok la. Kawanan ko la. Oh, akin? Ah? Oh, sige. Alagar ka. Ala! Ata labat man aya, pagaw. Pagaw. Pagaw naman, pagaw naman. Ata legsam na pagaw. Di na nalegsam na pagaw. Arata singa katikleb a lapis. Anggapo tay katikleb na lapis? Ay, walay duaran sa kanengneng ko. Hindi ba? Ay, paano to eh? No imparong ka, ta ka la, onsalita ka la. Usar mo wala ya. Anto tay bebembenan mo eh? Ayan. Kinangwan tayo. Anta! Ito ay. Microphone. Tama na yan, ito, ito, ito. Pero antam so usar to ta. Laman. Antam so ngaran to, mantay usar to. Sa usar to yan, onsalita ka dyan, pwede ta speaker. Ay, onsalita ka dyan, pwede ba? On. Onsalita ka man eh, pwede mo dyan. Antia!